Gimana kalau nih orang kita bacok? Cuman kalau dia kalah, yang di dalam buat kita. Eh bang, ngerti nggak? Apa-apaan nih bang, pagi-pagi lo berisik di tempat gua lo bang. Mau kenapa bang? Lo kagak ngeliat kalau saudara gua lagi ada acara di dalam bang? Udah ada acara bang. Ada acara bang. Maaf nih bang, sebelumnya kalau ngeganggu tempat abang. Sebelumnya kita ucapin salam dulu aja ya, bang abang, bapak-bapak, ibu ibu. Kita ucapin salam dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah begitu lu datang ucap salam, jangan berisik kagak lagu lu bang. Jadi begini bang, buah mengkel jangan dipetik kalau udah merek, tandanya udah mateng. Maksudnya bang? Sengaja nih tempat dibikin berisik biar orang-orang mari pada tahu rombongan besan udah pada datang. Rombongan besan abang udah datang. Udah datang. Oh, rombongan besan udah pada datang. Bagaimana nih? Lanjut kagak? Eh bang, kalau abang beli ikan gurame jatuh di tanah ditimpal sambal, timpalannya nasi. Maksudnya Gua kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana bang. Lo tempat gue kudu lapor ame permisi. Kudu lapor sama permisi. Eh, kudu lapor bang. Ribet Lu amat. jangan sanang sono gua kagak rumah kosong di tempat. Bang, kudu lapor juga ya. Tadi sebelum masuk kemari gue udah lapor dulu bang. Ame siapa? Sama yang di luar. Eh itu bukan urusan gua. Yang di dalam lu kudu lapor juga. Bang, kalau emang kudu lapor juga bang, kalau masak sambal terasi paling enak temennya sayur lodeh. Maksudnya bang? Emang benar lewat mari kudu lapor sama permisi. Yang gua kagak tahu lu orang nih siapa? Lu kagak kenal gua lu. Kagak kenal. Bang, kagak kenal gua. Dek, modelnya gak kenal. Lu kenalan diri bang. Bang, biar begini lo yang kenalin dah. Jadi lo orang mau tahu siapa kita? Tahu. Tahu siapa lu orangnya? Bang, jalan-jalan ke pasar kote, makan gado-gado di Cikini. Maksudnya? Kalau lo orang-orang mau tahu siapa kita, kita nih jago tempat sini. Jago-jago tempat sini. Pak, jago-jago sini katanya. Gimana bang? Bang, bilangin sama dia biar dia kata jago-jago sini. Serang kedua orang kagak bakal mundur. Kagak mundur ya? Kagak bakal mundur. Kagak mundur nih Bang Rian ya? Oke, main dampu. Oh lu. Bagaimana nih urusannya nih? Ya udah kalau gitu kita ngomong baik-baik aja. Bye, bye, bang. Bang, kalau masak sekuteng di pasar Jumat, pulangnya mampir dulu ke Pinangran. Maksudnya bang? Ayah datang beserta rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Oh jadi udah niat datang mari? Udah niat bang. Bener bang? Benar. Eh bang, gue bilangin ame lu. Kenapa? Kalau abang belanja di pasar Kemiri jangan lupa beli bumbu masaknya. Maksudnya? Kalau abang udah niat ame rombongan datang kemari, gue pengen tahu maksud ame tujuannya. Maksud ame tujuannya abang belum tahu. Iya, gue mau ngapain? Lu mau ngapain mau sholat Jumat kemari? Udah sholat. Ini hari Minggu bang. Belum. Jadi apa yang maksud tujuan lu kemari bang? Jadi abang kagak tahu. Kagak tahu. Bagaimana orang mari masa kagak tahu? Emang lu kagak dikasih tahu sama tuan rumah lu, Gue Bang? kagak dikasih tahu, gue dikasih kopi kapal selam tadi bang. Ya kapal selam. Bang, asal abang tahu aja nih, gue kasih unjuk nih bang. Ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya juga ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran si Demplon, Mpok Rizka yang di dalam kagak bakalan nih juragan gue, Bang Rian nih, jauh-jauh datang kemari. Oh, jadi lantaran si Demplon Poriska datang kemari? Iya si Demplon Mpok Rizka. Siapa juragan abang? Namanya Bang Rian. Bilangin Bang Rian. Ngape? Yang namanya Poriska di sini banyak bang. Banyak. Yang lagi ngobrol sama piring namanya Poriska. Bang. Mpok Rizka yang no. Yang di dapur namanya Poriska. Bang. Mpok Rizka juga. Eh, setelah abang pilih yang mana bang maunya? Bukan yang entuk. Yang mana maksud abang? Bukan yang entuk, Mpok Rizka yang Demplon. Yang Anak Demplon yang Babe mana? Anto. Anaknya Babe Anto. Anak Babe Anto. Anak juragan gua. Iya. Waduh, Eh, mujuk anak juragan Babe Anto. Eh bang, lu punya nyawa berapa bang? Banyak dah kalau soal nyawa mah. Eh, kalau ngomong jangan sembarangan lu. Emang kenapa bang? Eh, Bang, terusin, Bang. Gua bilangin sama lu. Ngapain? Bilangin juga sama Bang Rian. Tolong bilangin sama Bang Rian, kagak salah Bang Rian beli burung kenari, tapi sayang terbangnya kagak kemana-mana. Maksudnya? Eh kagak salah Bang Rian, sama orang tuanya udah niat datang kemari, tapi sayang bang, Poriska udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Lu batalin kagak? Mendingan. Udah ada yang punya bener. Udah ada yang punya, lu suruh pulang pengantinnya bang. Siapa yang punya? Lu pengen tahu? Siapa yang ngaku-ngaku? Gue, Bang. Ya elah lo. Lo lihat tuh. Bang, kecil begini. Gua lo lihat nih. Kenapa emangnya? Tuh, jidatnya jenong. Ya, lu sembarangan sekali aja gue tutupin, Bang. Bang, bilangin sama Bang Rian. Apa? Kagak gampang rebut Poriska dari gue. Emang kenapa? Asal lo tau aja, Bang. Empok Rizka kemarin jalan-jalan sama gue. Lah, Ke ngapain? Cikalem. Ngapain lo no? Mondar mandir, Bang. Mondar mandir, belanja. Belanja apa? Bukan. Lah buat tahu lo di sono. Lo minum es kan? Kagak. Di Senayan? Kagak. Lo nonton bioskop di sono? Kagak bang. Lalu terus ngapain? Ojek payung. Ojek payung bang. Ganteng-ganteng suka ojek payung. Tunggu dulu bang, gua tanya dulu sama Bang Rian. Lo tanya nih bang mendingan. Bang Rian, katanya Po Rizka udah ada yang punya. Ini tetap bakal kita lanjutin sampai kita batalin. Lanjutin ya. Nah. Bang, lu dengar sendiri kan Bang Rian sama rombongan tetap bakal lanjutin bang. Lanjutin nih. Kalau kata Bang Rian lalapan pete bau rasanya dimakan nasi kudu disambelin. Bener bang. Biar kata Empo Rizka udah ada yang punya, tetap aja nih hari Bang Rian bakal lanjutin. Bakal lanjutin nih bang. Bakal lanjutin. Bang Rian mau masuk ke dalam. Masuk ke dalam jadi pengantin. Bener bang. Bener. Eh bang, kalau masang petasan jangan kerasak kerusuk, ambil sekopnya di tengah rawit. Maksudnya apa? Kalau Bang Rian ambil rombongan kepengen masuk, maaf sebelumnya bang. Ambil cukup yang lu bawain. Belum cukup juga bang. Belum cukup begini doang bang. Eh di belakang pada belerot nih, datang kemari. Ya kalau begini doang gua belum punya bang. Eh ada juga nih roti buaya nih datang kemari, masih Ada belum juga. cukup. Belum cukup bang. Gua bawain kulkas 2 pintu bang. Wow. Berat bang lu bawa begitu. Belum cukup juga bang. Belum cukup. Masya Allah belum cukup juga katanya bagaimana? Bang, lanjutin lah. Lanjutin nih. Lanjutin. Bang, kalau emang ngambil sekop di tengah rawe, anak karong jangan sampai dijepretin. Maksudnya? Kalau emang belum cukup apa yang mesti dibawa, coba dah tolong abang jelasin. Abang pengen minta penjelasannya. Pengen minta penjelasannya. Bener, Bang. Bener. Eh, saudara gue pengen jelasin. Eh tenang, kalau masalah beginian gue yang jelasin. Tolong jelasin bang. Lo pengen dijelasin? Pengen dijelasin. Lo pengen dengar? Pengen denger gue. Ya udah, ntar dengerin. Hei. Di sini mainnya. Eh, gue dulu. Pintu. Oh iya dulu. Jangan dengerin. Eh bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Maksudnya? Babe Anto nyari menantu kagak mandang harta. Cakep. Asal dia rajin sembahyang. Bener. Banyak kontrakan. Ya. Gimana lu malu-maluin aja lu. Kita orang masih ngontrak, lu minta kontrakan sama Lah terus bagaimana bang? Salah bang, salah. Sini sini lu ngebut. Nih, bener begini nih bang. Lu kasih unjuk yang bener. Eh bang, kalau abang mampir ke rumah Pop Papat, kalau bisa jangan sampai rame-rame. Maksudnya bang? Eh, gue minta nih Bang Anto nyari mantu yang bisa main silat biar bisa ngejaga kalau dia udah pada berkeluarga. Oh, jadi kudu bisa main silat bang. Kudu bang, zaman sekarang mesti hati-hati bang. Makanya, bang, lu bisa gak main silat bang? Eh tenang aja. Kalau gitu kalau kasih unjuk dah sama dia. Lo minta dikasih unjuk bang. Iyalah bang. Bang lo aja deh yang kasih unjuk. Bang gua kira dia mau jalan. Eh bang, sebelumnya gue minta dulu sebelumnya bang. Kenapa itu? Eh bang, dari Sentul dari Tanah Abang beli kain saten dipotong lurus. Maksudnya bang? Kalau betul tuh kade abang, saya minta bang pengantin buka sejurus dua jurus. Ini bang Rian. Tak dulu, apa-apaan lu? Kita yang mau nikah bang Rian bukan lu bang. Bang Rian sampai buka jurus, lo mau nanggung resikonya bang? Resikonya apa? Bang kalau jalan lurus ke Pejaten, pulangnya makan nasi rames. Maksudnya? Kalau Bang Rian sampai buka jurus, gue takut malam pertama bisa lemes. Karena kalau ngomong sembarangan lo. Lu kasih aja ampun bang. Lagi suruh buka jurus. Jadi siapa yang bakal Eh, lo kasih unjuk bang. Gua kasih unjuk nih bang. Kasih unjuk. Lo tadi mulat jalan tangan ya bang. Gua mau lihat bang. Eh bang, kemarin bulat tukang minta-minta buah kaleng kalau salah jalan kecebur sumur. Maksudnya apa? Eh gua minta abang-abang jangan pada meleng, kalau meleng nyesel seumur umur. Musrik, yang bang. Gue. Lu nafsu bener. Tadi petang sudah teng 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 bang. Modelnya. Lo adik kagak? Eh bang, kalau begitu doang gua juga ada bang. Yaudah lo tunjukin bang. Nih saudara gue yang bakal nunjuk Udah, Bang. Gua bang. Karena dia emosi sama gue, mendingan gue yang nunjukin bang. Emosi. Oh emosi bang. Bang, ke Senayan lurus terus. Gua ke Dongdong, gua cerme. Maksudnya? Nih hari gua mau jalanin lurus. Tepok tangan dong biar rame. Udah, jangan lama-lama lu kasih unjuk sekarang juga. Eh, Jangan emak lu beri. Lu nggak boleh ingat sedikit lu. Gue doyan emak-emak bang. Jadi bagaimana bang? Kita udah ngeluarin jalan jurusnya, abang juga udah ngeluarin jalan jurusnya. Apa sekarang udah boleh masuk? Eh bang, itu baru syarat yang pertama bang. Sabar dulu bang. Kalau abang pengen masuk sebelumnya bang. Eh bang, kalau pesan petasan jangan kerasa kerusuk buah begantung buah pepaya. Maksudnya bang? Kalau abang sama rombongan pengen masuk, Palang pintu masih ada syarat-syaratnya. Masih ada syarat-syaratnya. Iya bener bang. Ribet amat kayak ngambil motor. Ya begitu, kalau kagak sanggup gua bilang pulang, pulang. Tenang aja bang, abang jangan khawatir bang. Kalau pohon kelapa jangan dirubuhin ame golok yang udah karatan. Betul bang. Syarat apa tolong abang sebutin, insya Allah bang Rian bayarnya kontan. Cash kagak pakai kredit. Nah, itu dia bang. Panci lo pakai kredit. Abang sebutin syaratnya bang. Jadi abang pengen tahu syaratnya? Pengen tahu, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya kuda lumping kagak pernah pakai sepatu. Kagak pakai sepatu. Nah, lo punya kuping lo kudu pasang biar terang. Ini hadapin dulu gue punya palang pintu. Jadi ngudu ngadepin palang pintu bang. Ya kudu bang, kalau takut lo minggat dari sini bang. Kagak mau minggat bang. Jauh-jauh datang kemari suruh minggat. Sekarang gue tanya, mana bang jawabannya lo bang? Bang, anak monyet nyari kutu palanya botak, kemana-mana palanya juga retak bang. Oh, Jangan katain di palang pintu. Kemarin mobil kontainer gua tendang jadi gerobak. Mau lo gua tendang jadi gerobak. Bohong dong bang. Kalau ngomong sembarangan, Pak De. Sekarang mana jawabannya lo bang? Jawara gue. Iya bang. Lu pengen lihat? Lu pengen tahu? Mana orangnya? Minggir. Ya tong, maju maju maju. Nih jawara gue nih. Ayo, ayo lo hadapin lo. Bang, abang gile aja bang. Abang gile aja. Eh, kabur. Tuh anaknya gitu bang, masa suruh berantem? Itu tim gue. Gua. Yang mana jawara lo? Yaudah, Gue, Bang. Maju aja. Oh abang jadi ini. Emang kenapa? Kalau terus diem aja bang. Terlalu kentut. Eh bang, gue bilangin sama lo, jangan dibawa. Prasmanan pada habis sama dia doang. Ya, prasmanan habis. Gila. Nih bang, yang begini modelannya mah biar gue yang ngadepin. Hadapin bang. Kecil. Ya, jadi lu lawan gue bang. Gue lawan lu bang. Bang, Woi, buah makan durian, makan buah, makan makan makan. Harusnya lapar bang, belum diisi. Pelan-pelan. Udah lanjut bang. Bang makan murai, makan di warteg, makan rawon masakan Jawa. Lu punya jawara badannya bentek, ini jawara pegalon aqua. Itu lagu bang. Ketika kalau nakuwa lu balas. Gua balas nih bang. Balas. Gua lupa pantunnya bang. Ada kota kan lu balas. Ya lu balas dah. Bang udah pantun nggak? Emang lu kagak punya? Lupa gua bang. Gak harusnya lu ingat. Ya, lupa. Nah, pantun lu lupa. Ini gua kasih dulu. Iya, apaan? Lu ikutin ya. Iya. Bang, Bang. Naik perahu ke banjir kanal. Lihat mujar pada mabok. Lo kenalin gue jawara terkenal. Kalau buang air kagak pernah cebok. Bang, lu jadi jawara jorok banget. Ini ngasih taunya nggak bener nih. Gak adanya begitu. Jadi sekarang gue udah hafal nih bang. Lu hafal? Iya hafal. Yakin lu? Eh bang, kerangkang kerengkeng di bumi bakti baca doa di Pontoge. Cakep. Eh lo badan krempeng udah mau mati, masih penting ngejual lagi. Bang, lu kalau ngomong jangan sekate-kate, Bang. Memang begitu bang ya? Iya. Badan gue belum diisi aja, Bang, pakai krempeng. Ya udah lo lanjut ya bang. Bang, paling enak buah kelengkeng. Pergi ke warung beli minyak. Biar kate nih badan gue krempeng. Asal lo tahu, Kenapa? cewek gue banyak. Ceweknya banyak bang. Oh kali. Bohong kali ya. Coba lu tanyain bener kagak? Eh bang, jangan-jangan ayam bekakak telur soang. Eh lo pacar banyak ngaku doang. Ah. Eh, asal lo tahu aja, Bang. Kenapa? Di kampung seberang, blok A sampai blok Z, cewek-cewek kenal gue, Bang. Emang lo siapa? Gue tukang kredit keliling. Bohong kan? Keliling deh bang. Oh, udah lanjut deh bang. Udah, Bang, jangan lame-lame dah ya. Iya deh. Bang, di sono gongo, di sini gongo. Gongo hitam jangan dimatiin. Woi, barangan lu. Lo jago, gue jago. Yuk sama-sama kita buktiin. Yaudah sama-sama kita buktiin ya Kita bang. buktiin, Bang. Eh bang, kentang sepikul dibagi tiga. Lo yang nantang, lo yang mukul, gue yang jaga. Hei, Oh, eh. Oh, ah, hai. Hei, Eh, cepet juga lo. gua belajar di Banten bang. Ngapain? Nyopet. Belajar nyopet, Bang. Masih ada kagak lo? Masih banyak. Lo jaga ya. Gue jaga, Bang. Eh, oh, eh. Eh, eh. Gimana lo? Ya bang, utangnya banyak luar. Yaelah. Kawan yang Gue begitu semalam belum diisi, Bang. Belum diisi apa? Belum diisi nasi uduk 3 bungkus. Bubur siapa yang ngabisin? Nih dia. Gua salahin. Jadi gimana bang? Jagoan lu udah jatuh. Apa masih ada lagi? Tenang bang, itu baru recehan nih bang, belum gobangannya. Gue lo kayak duit tuh orang. Zaman sekarang kudu begitu. Eh bang, lawan, Oh, ini hari gue yang lawan. lawan. Oh, jadi lo mau lawan gue, Bang? Gue bukan lawan lo bang. Siapa yang lawan gue? Suruh turun sekarang juga. Ini bang. Bang, tenang aja, jangan pakai emosi. Gimana nggak emosi? Dari tadi gue ngeliat muka lo kagak enak banget, Bang. Oh. Aku kagak enak. Tunggu dulu, Bang. Bang, dia ngomong kayak orang stroke kayaknya. Ya tadi gua kejemur, Bang. Gila panas muka gue. Bang, jadi ini jawara abang nih. Jawara Iya. apa, Bang? Kagak salah. Kagak. Kalau boleh tahu siapa namanya, Bang? Oh, lo kagak kenal nama gue, Bang. Gua belum kenal. Eh, Bang, nama gue Meldi. Makan ikan asin. Kalau musuh nggak bakal dicari. Kalau ada nggak bakal lari, Bang. Wah. Ikan asin, ikan bawal. Ikan asin, ikan bawal, ikan ini dimakan juga sama dia. Wah, udah aja dimakan bang, heran sama lu. Bang, nggak usah pakai lama-lama, ada warna merah, ada warna hitam. Pasang ikan jangan kata. Hari udah saling berantem, lo ke gua kalah. Oh, lo mau ngajakin gue berantem? Eh, Bang, nenek-nenek makan nasi agak. Nih lo jaga. Awas, Bang. Apa ya, rumah sakit harapan kita masih buka. Lu lagi berantem, lu kecepatan. Gimana lo anak kecil aja lo ditendang-tendangin. Bang, bantuin gue, Bang. Rebutinnya, Bang. Oh jadi mau Bang rebutin? Iya, Bang. Lu berdua jangan sampai kalah lu. Eh Bang tenang aja. Oh jadi lo mau kerubutin gue berdua? Eh Iya. gua bakal kerubutin lo berdua. Lo dari tadi emang dari tadi ngawas mulu. Eh bang, kalau main ke rumah Bang Wawan jangan lupa pakai sepatu. Berapa banyak lo punya jagoan? Gua hadapin satu persatu. Eh ini makan belakang. Lu kan berdua, jangan sampai jatuh. Tenang Bang. Beres. Mantap lo. Pulang, pulang. Gila Bang tanggung. Lo ngeluarin golek bang? Ini bukannya golok. Gelek. Golok abang. Bang setajam-tajamnya golok abang, ini hari gue berani tebar kali. Setajam-tajam goloknya abang, ini hari gue berani main dia. Oh jadi lo makin nantang. Jadi bang. Tante, lu tante. Gimana kalau ini orang kita bacok? Cuman kalau dia kalah, yang di dalam buat kita. Ah, menang banyak lo buat lu dulu. Biar gua nggak mau rugi. Ya nggak? Jatuhin dulu, baru urusan belakangan urusan gua. Gimana nih? Ada pesen kagak lo? Ada bang. Apaan tuh pesennya? Eh bang, kalau beli baju, aduh gua lupa deh bang. Jangan bang, mau sunat besok. Gua baru mau ngomong udah jatuhin. Udah gimana lo? Udah berdua berantem pakai kalah. Eh dia curang bang. Curang bagaimana? Badannya gede, gua kurus. Bang, bagaimana Bang? Jawara abang udah pada jatuh semua. Apa ada lagi? Apa ada syaratnya lagi? Bang, syarat semua abang udah penuhin. Jagoan gua udah pada jatuh semua, Bang. Kagak salah deh bang kalau Poriska cari calon suami yang kayak Bang Rian. Ya benar. Bagaimana kalau kita doain aja bang? Kita doain bareng-bareng. Eh bang, belikan patin taruh di keranjang, kalau di bawah terasa berat. Maksudnya? Kita doain nih pengantin jodohnya biar panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Kalau begitu bang, beli buah borongan banyak yang bujuk di pasar itu buat arisan. Abang sama rombongan udah boleh masuk, udah ditunggu sama calon besan. Alan wasalam buat abang sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.